Vaata, see on nüüd see burger, mida söödi aasta tagasi, mis on jalapeenioga. Näete, siin on jalapeenio. Väga maitsev, väga maitsev. Proovime, kas see on sama ja eelmine aasta minul on muutunud. No. Kasseid pidas rohkem olema. Aha. Korralik suuseid. Tugev. Ümne hakku mõtlesin vaemeli. Jaan Peino on kõik hea. Liha on hea, sõbe. See on väga hea, tuli sõima. Kui sa võtad kellegi sõbranna kaasa või tuttava või ta ostab sõukse kebabi, see on väga hea sibul. See on, siin on kaht erinevat maitset. Valge ja roosakas marineeritud sibul. Kui sa paned selle siia burgeri peale, on uime, kui ma eksisin. Kaste tuleb ajas lõpus. Algul oli kundus kuiv. Aga tegelikult on väga hea. Pulgar sai otsa, näe seal. Ja kastet ei jaksa üle ka soovitada.